Begitu, begitu, mobil-mobil kecil begitu banyak orang. Senang, Ayla lagi. Iya, kalau dari Enrekang. Ndak usah teriak keras-keras di situ, Dik. Nanti kaget ada beo. Langsung menghindar juga. Cempreng kalau gitu.